Ka taea rānei e te aroā kapa hou o David Shearer te waka o Reipa te hoe ki uta? Koirā te pātai e taiāwhiowhio ana i te motu i tēnei wā. Heoi, ko te pātai kē rā pea hei pātai mā tātou, mēnā e rata ana te iwi Māori ki tēnei aroā kapa hou o Reipa. He Māori te utu mō te Māori i roto i te rārangi uepū o te Rōpū Reipa. Ahakoa kua tata ki te 17 tau a Nanaia Mahuta i roto i te anga o Nāraiana, kua hūnukuhia mai tōna tūranga kaikōrero take mātauranga. Kua tukuna atu ki a Chris Hipkiss te mahi tohe i a Hekia Parata. Ko Shane Jones kua hoki mai i te koraha ki te rārangi tuawhitu, hei waha kōrero mō nā take ā-rohe, take ngahere, tahua hoki. E whakaiti ana ahau, nā te mea ehara i te mea he tangata harakore ahau, kātahi anō au kia puta i te mura o te ahi mō te whakamātautaunga mai i te Tari Arotake. Ko tā mātou whakapae ka wātea. Engari tāpiri atu ki te tauwhāinga moemoeā o David Shearer. Kei hea mai ake nā kanohi Māori i waenga i te rōpū e noho nei ki te whakapatipati ki a Rātana, kia tahuri atu anō ki a rātou. Kua whakahokia mai a Annette King hei ārai atu i a Tony Ryall i roto i nā take hauora. I tōna wā, ko ia hoki te Minita Pirihimana i nā mahi huakina ki te rohe o Ruātoki. He kāwana anō hoki i huri tuarā ki te Māori i roto i ā rātou tohe mō nā takutai moana. Ko te pātai kei hea mai nā whakarato a te Rōpū Reipa ki ngā take Māori ki ngā take Tiriti. Ohorere tātou, tāria te wā kia whakaingoatia Māreketia te te Rūnanga o ngā Minita ina whiwhi mātou i ngā i ngā tūru whai mana kia tū ai hei Kāwanatanga. Kāre e kore he whānui ake te mahi hei mahi mā David Shearer me tanga tauwhāinga moemoeā e taea ai te kapo atu i nā pōti. Tini Molyneux, Te Karere. I hui te aroā kapa hou o David Shearer i te ata nei, ā, i reira hoki te hunga kāre i waimarie i a ia, e mata māia mai ana ahakoa kāre e kore e pōuri ana ā roto. Kāre hoki he tangata kei ngā tūru mua o Reipa i te Whare Pāremata hei pakanga mō ngā take Tiriti me ngā take Māori. Engari hei tā te māngai mō Te Ikaroa-Rāwhiti a Parekura Horomia, Kei te pai tērā. Kei Te Whanganui-ā-Tara tō tātou mātanga tōrangapū a Tina Wickliffe e takatū mai ana. Tina, e pai ana rānei ki ngā māngai Māori o Reipa kia noho mātāmuri ngā take Tiriti me ngā take Māori? Mēnā e rangirua ana ō rātou whakaaro kāre tētahi mō te whākī mai i tēnei wā. Ā te hanga nei kāre he māharahara a Parekura Horomia, he whakaaro anō tō te Minita Whakataunga Tiriti, a Chris Finlayson. Kei a Parekura Horomia te mana kōrero i ngā take Māori, i ngā take whakataunga Tiriti. Ko te mate kē, he tino iho taua mana. He tino Pākehā te, te hunga e noho ana ki ngā tūru whakamua. Kāre he Pākehā sei, wētahi ngā koroki e te nota. Māori aren't certainly not the flavour of the month at the moment. I feel sorry for Parekura. Kua whakahekea rawatia a Horomia i runga i te rārangi a Reipa, Engari ki tāna, ināianei kua wetekina ngā here, ā, kua wātea ia ki te huihui haere. Te mate hoki o te tūru o te Minita Māori he nui atu ngā wāhi e haere tonu atu ki ngā wāhi katoa. Engari i reira kē a Shane, i reira kē a Nanaia. Heoi, inā te whakahirahira o ēnei mahi, e ohorere ana te Minita Whakataunga Tiriti. They can manage to have three arts spokespeople to confront me on those issues, two of them are on the front bench, neither of them does any work, but they, they can't have treaty negotiations and I mean that's just one of the biggest areas of government. Ko te whakapae, kua huri tuarā te kaiārahi, a David Shearer. To me it's, uh, it signals nothing other than incompetence on the part of Mr Shearer. I mean I would have thought such a, an important area of this nation's work deserves someone within their shadow cabinet. Engari mō tēnei wā, kei ngā tūru whakamuri a Reipa. Pēhea ngā whakaaro o Nanaia Mahuta i tēnei wā, Tina? Ā, ngaro ana a Nanaia Mahuta i tēnei rā, heoi, ā, e ai ki ā mātou puna kōrero kei te pāpouri ia, ā, i āhua tutū ake te puehu i waenga i a rāua ko David Shearer. Heoi, ā, ko te mate kē, ki tō te hunga pāpāho tirohanga me ngā rahi o, o tana rōpū, o te Rōpū Reipa, he āhua ngoikore tana kawa, ā, kawe i te tūnga mātauranga, ā, he huhua tonu ngā hapa kua mahia e Hēkia Parata hei hamahama i te kāwanatanga, engari kāre i ia tērā. i a Nanaia Mahuta. Ka mutu e mea ana a Chris Finlayson he take whakahirahira ki a Nāhinara te whakatau i ngā tono Tiriti. Kei te ahu pēhea te whakataunga Tiriti a Ngāi Tūhoe i tēnei wā? Āe, hei tā Chris Finlayson, he, he pai te haere o ngā whakawhitinga kōrero me Ngāi Tūhoe i tēnei wā, ā, ko te tūmanako, ākuni ka whakamāramatia mai e ia āhea tāmokotia ai te whakataunga Tiriti. Heoi, inā kua tū ngā pihi a Ngāti Ruapani ki ētahi o ngā whiriwhiringa, ā, kua āhua whakatārewahia te anga whakamua, ana, anei tā te Minita mō tēnā. I've made the position of Ruapani very clear and I've said it to them on a number of occasions uh, that their interests will be fully protected. Uh, eh, but I think to, for them to oppose the, uh, the treaty settlement with Tūhoe, which is so very, very important, is extremely unfortunate. Nō reira, mēnā e whakapono ana koe ki a Chris Finlayson, ka noho ngā whakataunga Tiriti hei kaupapa matua, hei aronga nui mō te kāwanatanga. Engari anō a Reipa, taihoa ake nei ka kitea ka ahu pēhea tērā, Scotty. Koia kei a koe Tina, ngā mihi nui ki a koe mō ēnā whakamārama.